Siin Tallinn, Eesti Raadio esimene stuudio. Nüüd me näitame teile midagi sellist, mida tavaliselt kunagi ei näidata. Parema käe küünarliigest toob vasakõela põlve poole. Kuidas on Eesti inimeste elu viimase 4 aastaga muutunud? Mida kiitvat ja kriitilist on rahval öelda? Mis päevadel elu käib? 5. ja 8. kuupäeval. Ja kuhu tuleks uuel riigikogul liikuda edasi? Päris selline tundlik teema. 6 peatust Eestimaa. Reede õhtul kell 8 Eesti Televisioonis.